हामबाय थानाय 25 तारिख मार्च सिमना एसेम्बली कन्स्टिट्युएन्सि सिने बरंगना MLA बनि kaisa bo bason romani ba speech romani no khnawi ang tini kok phirogani hanoi ma phaikha belai khane bini a bason chali haisi bo bason speech romani boni basono khnakha state vice president patalkona Jamatia bo visit khaimano töyui tei bini uporo protection tei kok sakha tei character na tei sakha tei boni NGO khaimani slogan romani no kok tei sakha aborok no belai khana sajakle haisi hani personal aboni bagui kok phirmani ma phaikha ni bwskango naidi bo khoroksa tabok BJP ni wngui state vice president tei election post violence committee hanai tabok bo khoroksa aro committee ni member hisabe bo tini bo joto jagao no bo visit ma khai tei report collect ma khai tini simnamo simia incident ompio bo wngui thangkha gonda teisa wngui thangkha tei lemrang thangkha all over Tripura no bo visit ma khaiyo tei collect ma khaiyo hingke abono teiyo simnani incident no teiyo ba visit khaimani khai phaimani yago loje tabuk sini borom ganang MLA Biswaketu babu bo tini boni uporo kwbangma kok saka personal attack ni kok saka boni self protection remain kok rok saka bini NGO ni slogan romani aborok no bo uskani mulak hono abono aigi haini hai bo bini bason tei ba speech roi kok samani belai khe chaya tabok patal kainani uporo personal attack khaimani mane proshashan ni thanio attack khaimani hai klai tei bo law no attack khaimani hai klai tei bo constitution no attack khaimani hai klai tamni hingka hingke patal kaina to bo toro je violence tei mano teiyo mane ain ni bisingtwi tei bo law je tongmani boni bisingtwi bo visit ma khlaikha jehetu committee chongjak bo report collect khlainani boni adhikar daityo ma khlaiyo karon nugui kha bo daityo je berjak aroni borok no nugui kha bo nok kwchi kachai tamchijak aro je taku khoroksani buma bufa kaplaijak aborokno nugui bo khairogo hingka sabo khaikha khaya sabo khaikha khaya incident abo to proshashan nainai bo report collect khlaikha proshashan nainai hingke omo hai hingke sorkar to naio jotono shanti kwchang kwchang tongna bagui aboni bagui samung tangmani no je personal attack khlaimani rok belai kheno mwchangya chabo chaya nang abo hairok no saya tongkhe chanai nini political bhasha nini political language nang jesa phano speech rok pro bason rok pro sadi phiaba personal attack khaimani hingkhe abo belai kheno chaya aboni bagui kwbangma boni NGO bo TPF khaiprani kokrok bini slogan aini bisingo no tongo bo beainiya jemon as per Indian constitution bo je slogan romani boni kuno chaya kari abo সংবিধান ni bhasha সংবিধান si tongo tabok chong Bangladesh ni agi to puro Pakistan tongmani 71 si chong Bangladesh hinui desh hono sadin hongo borokni hingke tabok oroni agi to chini Tripura bo Bangladesh ordek khobjak jotono saimana chini borok tabo tongo hingke tabok je Bangladesh gubek himani jo tam hansinai abo tabok si to Bangladesh wngka agi to puro Pakistan hingke aroni tabok je phainai bono phirok thangdi homani aro sudo non ST simia ST bo tongo chini Tripura sabo tongo
Oke abo to সংবিধাননি basasi batabak tamni abo ukokno salia tamni o slogan kwrwikha akorokno mangno political khlai tongsano akorok sajagui tongo hingke abotorok belai uskani mulok akok thairokno joto lokorok khwnaiya tongkha chanai chwng political khaidi thik no MLA montri wnglaikha chalaikha development khlai sidi development khlaidi nini janja daito janija pushno samungo phanangsidi tabo khoroksa tei khoroksa halainani abui ablei time janija tabok MLA manui thangbaikha joto janija samungno tangdi development naibele jotono development ke development naikha hingke tangsidi tabo bo je mansak bo tangnai amahai hingke omo hai bason rokno chwng rolaiya tongkha chanai ani sak belai chajakliya ang belai kheno gothokjakya omo hai rok personal attack rok khlaiya tongkha chanai bobishot bo omo hai tanglai political khaidi thik joto janija political janija naharmung tongo